Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon da·alo ia angni videona. Da·alde anga iako phone stand-ko order ka·ataha, antisaon sokbaijok. Kemina iako anga na·simangna kuli mesokatna am·enga. Iano alamala saksan mangba video ka·bikbike roa dakpana choligen inesa anga bi·ataia. Iani damde 280-san ong·aia. Bang·ja iani damde. Kangal mande dam rakaniko bi·naba, dam bang·gijaniko bi·ataia. Alamala ka·na cholijokode ong·paigenok neming. Nikeming ianon da·ode angade saksan mangba alamala ka·e choliataigenok. Ianon da·ode song·a rita dakarangkoba, an·tangni mi bijak song·arangkoba ka·bikbike wata dakna man·pagenok. Saksan ong·ode man·dika mi bijak song·a dakako video ka·e watnaba, mainanoba jaksamsa taria, jaksamsa ka·a daknade man·paja. Dakeming ianon alamala ka·bikbike choliatpagenok. Indike teke ka·na man·genok angaba. Nanggen. Anga re·ange ra·aigenchim. Ka·na chang. Teke ka·na man·genok da·ode angaba. Nikemina ripengrang, bostude naman sokbaia, namaia, na·simangba namnikgenchim ong·ode bi·ataibo. Donggiparangko ong·ja, donggijagiparangkosa, aro iani damde 280-san. Video ianon bon·ataigenok, nisoanina sakantikon mitela. Mainok.